Mae eleni yn flwyddyn arbennig iawn I Caws Cenarth. Nid yn unig bod nhw'n dathlu 35 mlynedd o fodolaeth, ond maen nhw hefyd wedi profi un o uchafbwyntiau mwyaf y busnes hyd yn hyn, sef derbyn Gwarant Frenhinol. Mae'r warant yn cael ei benodi I unigolyn neu fusnesau sy'n cyflenwi nwyddau neu wasanaeth yn reoledd i'r Frenhines neu Tywysog Cymru. Ac eleni ym mlwyddyn y Jubilee, mae Caws Cenarth wedi ei dderbyn. Carwyn Adams yw'r ail genedlaeth I greu'r caws yma ar ôl i'r rieni sefydlu'r busnes nôl yn yr 80au. Benefydwn ni byti tair blynedd yn ôl ar ôl wneud tipyn bach o hala bach o caws I Tywysog. A wedodd mam, wel, beth sy'n ni'n nelis cael y warrant. A tipyn bach o broses, ond o'n I ddim yn quite siŵr y dythyn ni benne, achos mae tipyn o bethau mae rhaid I ni wneud I wneud siŵr bod ni'n dod lan i'r safon, maen nhw'n disgwyl ni fel cwmni. Fel beth? Wel, peth mwyaf bwysig bod ni'n drych ar ôl y tîm, bod ni'n cyflogi, a hefyd beth ni'n neud o ran ailgylchu, a fel beth ni'n neud gyda'r dŵr, a ni'n defnyddio, faint o dŵr ni'n defnyddio, beth ni'n neud gyda'r wastraff, a beth sy'n popeth am ran yr amgylchedd hefyd. A fi'n credu bod ni'n tico ran fwy o'r bocsys, prynu cath organic, defnyddio gwmyn o pobl lleol gallwn ni, a cynwysion y lleol. Gobeithio bydd hwnna'n dod lan i'r safon beth yn disgwyl. Bydd diwedd flwyddyn I ni aros, ond diwedd y dydd... Amser hir? Do, tipyn bach. Ond gaethon ni'r cadarnhad yn ôl yn diwedd mis Mawrth. A o'n i'n chuffed a bits fel yn dweud. Ie, dyn ni'n meddwl. A mam siw'n brawd iawn hefyd. Odi, tipyn bach o clod I mam, achos mae wastad wedi bod yn meddwl mowr am yr teulu Frenhinol, a cysylltiedig gyda'r corgis blynydde maith yn ôl. So mae fe'n tipyn bach o chabwynt iddi hi. So ni'n eitha fach i'r mwyn o ddim byd. Be mae hwn yn mynd I olygu i'r busnes? Wel, fi'n credu felly bydd hwn yn helpu ni cadarnhau beth i'n neud ran safon. Ni'n rhan fwyaf causau ni'n organic, defnyddio cynwysion lleol, a hefyd felly byddem tyma bach mwy o marc i'r cwsmer gweld, os mae'r Tywysog Charles yn prynu fe, wel, mae digon da I ni. So, ni'n gobeithio cyflenwi order newy I Japan yn y mis nesaf. Mae lot yn mynd mas I tai bwyta yn ystod y mis y ddau nesaf. Byddwn ni chydodi'r marc yna ar y caws wedyn, so tym bach mwy o pwyslais ar y safon. Ailfrandio ar y gorwel? Odyn, ni'n mynd trwy'r proses o ailfrandio ar y foment, so edrychwch mas yn hydref, so gobeithio bydd rhywbeth bach newydd ar y gweill. Fe wyneboch chi amser digon tywyll adeg Covid 2 flynedd yn ôl, ond nawr wedi cyrraedd yr uchelfannau unwaith yn rhagor. Do, oedd hi'n eitha, siwr ddech chi'n weid, ofydus iawn ar adeg i ni. O'n i'n mynd gwybod ble droi. O'n i'n darparu lot o caws i'r awyrennau, at gwynt pobl yn trefelu. A ni'n neud caws felly 6-7 wythnos ymlaen yn gynt na beth eisiau darparu caws. A wnaethon nhw troi rawn a gweud bod nhw ddim eisiau'r caws. A chi moyn cymryd y caws chi hala I ni nôl. So, beth ni'n neud nawr. So, o'n i'n becso tipyn bach. Wedys i'n gormod wrth y teulu, ond yn cofio'n siarad mam, wedys i, wel, braf fi defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol, a gweld beth eich neud. Os cael 50 ordor fach ar y we, byddai mwy na hapus, jyst I cael symud tyma bach o gaws. A o'n i'n sioc, tipyn sioc y ffordd gaethon ni'r ymateb ni wedi cael. A oedd ei ar un ni'n gwerthfawr iawn o'r cymorth i ddio. Un peth sy'n bwysig i'r cwmni yw'r defnydd o laeth organic lleol. A rhai sy'n gwerthu ei holl laeth i'r cwmni I Welfyn a Rhian Davies, fferm Glancynnin, ger San Clair. Amser gorffynnes I Caws San Clair tua 8 mlynedd yn ôl. Caws eich hunan wedyn? Caws yn hunan. Is I weld Carwyn yn gweld y cymeren yn lathu, a oedd e'n folon, a mae wedi bod yn gweithio eitha da arni. Dwi'n mynd ar llath I gyd I fyny, 2 waith o wsnos. Mae Carwyn wedi bod eitha onest a eitha plaen, dwi'n hapus. Dwi'n credu gobeithio fod llath wedi helpu y caws gyda fe, gweud y gwir. Pam chi'n credu bod y llath yma yn ddelfrydol ar gyfer cynhyrchu caws? Mae'r bryster yn uchel, y byti bedwar, mae'r protein yn uchel, ond mae'r capacesin yn uchel hefyd. Oedd fwy o gaws per litr o glath. A mae hwnnw yn helpo, wrth gwrs, mwy o gyd mae'n llygol allan
o litr y lath gwr y gyd. A dwi'n meddwl nawr gan bod ni'n wedi troi yn porfeidd am byth pasture for life. Mae'r llath mwy melys a gobeithio bydd yn gwneud i gaws. Dwi'n siŵr bod fe'n gwneud y caws yn ffeinach, gweud y gwir. Beth yw'r porfeidd am byth a sut mae fe'n gweithio? Ni ddim ond yn gallu bwydo porfa, o porfeidd de, a llysiau a popeth arall, dail o'r cod a bethach o'r cloddiau, llysiau o'r cloddiau. Dim llafur o Rwsia, a dim soia na dim byd o Brasil, mae'n hollol lleol. Yn y parlwr llath, ni'n dod i tyma bach o pellets liwsern a porfau hwnnw hefyd. Ni'n cymeryd y lloi i fyny i 20 wsnodd, ac wedyn ni'n dynnu nhw, a maen nhw ar wedyn gwair, neu silwair, a tyma bach o'r liwsern feles yma. A dwi'n meddwl, fel ni yn Ffermio, fel a rwy'n moyn cadw fynd, gweud y gwir. Mae gan gwahanol frydiau o wartheg rhinweddau arbennig i'w llaeth, ac mae gan Elfyn fryd anghyffredin i'r wlad yma. Mae'r da'r edrych yn gysurus reit mas yma. Odyn nhw'n meddwl bod nhw'n cael ffordd eu hunain, maen nhw'n cael bywyd go lew, fi'n meddwl ni. Maen nhw'n cael tryniaeth 5 seren yma? Odyn. Nhw sy'n cael eu bwydo i gyd gynta, nhw sy'n edrych ei hwyr. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma? Ar fuwch o iseldiroedd, maen nhw'n cael eu galw yn MRI, maen nhw'n fuwch defnyddiol. Mae'n llo da i creu cigeidon, ni'n cael prisiau da am loi. Mae llath nhw'n dda i weithio caws a i werthu hefyd. Rhywbeth mae Carwyn yn moyn newid, neu sy'n newid weddol syth fi'n de. Mae'n gweithio eitha da, dwi'n credu bod fe'n beth gorau wnaethon ni. Sa'n credu, gweud y gwir, bydden ni ddim ma nawr, bydden ni wedi cadw gwerthu i rhyw cooperative neu rhywun. Y Carwyn wedi cadw neu fynd. Carwyn, ti'n cael y llath oddi wrth Elfyn. Faint o wahaniaeth yw ei gael llath o safon? Mae'n gwneud tipyn bach o wahaniaeth ar cynhwysion a ffordd mae'r llath yn cael ei cynhyrchu ar porfeidd ffantastig sydd gyda Elfyn, a hefyd ar anifel hefyd mae'n gwneud tipyn bach o wahaniaeth. A waint o protein, mae'n gwneud tipyn bach o wahaniaeth y ffordd i'n actually gallu datblygu yr caws, ar structure y caws. So odi, yr llath yw popeth sy'n neud y caws. A Thelma, yn ogystal â derbyn y Warrant Frenhinol, chi hefyd yn dathlu 35 mlynedd o fodolaeth. Sut mae hwn yn gwneud chi deimlo? Wel, teimlo'n hapus iawn yn wedi bod y cyhoeddiad yn dod penwythnos when ni yn dathlu'r penflwydd. Dwi'n meddwl bod yr wobr fwyaf nid ennill ar ddod â gweud y gwir, achos o'n i'n really chuffed os ydyn nhw. Fwy na Carwyn falle. A faint mae'r busnes wedi newid dros y 35 mlynedd ddiwethaf? O, tipyn busnes bach wedi pan wedd Gwynfor a fi'n rhedeg ond o'n eitha hapus fel la, ond unwaith dath Carwyn mewn y busnes. Carwyn sydd ar fai? Yeah, definitely. Wedd eisiau newid bob peth. A erbyn hyn, mae'n cyflogi llawer fwy o staff yn y weini. Wel, o'n i'n neud e gyd yn unan, gyda help Gwynfor a tîm ar gwaith yna fe, bob diolch coleg. So, Carwyn sydd wedi cynyddu'r busnes. Ond mae pethau di newid, a beth chi'n gorfod symud mlaen gyda'r amser. A erbyn hyn, mae'n cyflogi 20 o pobl, ie. A byddai cofio, mae llwyddiant y caws yn dibynnu ar ymdrech y pobl sy'n gweithio da chi. Bob un ohonyn nhw? Bob un o'n nhw, a maen nhw'n tîm bach hyfryd. A Carwyn, mae siŵr o fod yn neis i gael cefnogaeth y fam o hyd. Odi, yn bendant, achos ar diwedd ddydd, hi nath ddechrau'r busnes, a byddwn ni ddim heddi hebddi. A hefyd, mae bach mwy o dealltwraeth i'r rhai wrthau ffordd i dialog y bobl, felly yna fi. A mae'n gweithio na, mae'n rhaid i ni ddefel yn, fel la. So, odi, mae'n neis bod y cymorth da fi, a wedyn ni gyd wneud y penderfyniad iawn ar diwedd y dydd. A datblygu'r busnes a cyflogi mwy a symud mlaen.